欢迎您继续收看《美读新闻》。国内著名的时装设计师 Bian 近日在雅加达的中区举办了一场以“奇迹花园”为主题的慈善时装秀。除了展示上百件最新设计的时装之外呢，他也将全部的善款捐出。Saya sering kunjungi untuk bekerja dan di sana di tengah taman tersebut saya merasakan ada rasa apa ya? Ada rasa mungkin wonder is takjub. Yeah, it's a beautiful. It's ada rasa yang memberikan rasa tentram dan at the same times wonderful maybe.国内著名时装设计师 Bian 最近在雅加达中区举办了一场以“奇迹花园”为主题的时装秀，近60位模特展示了上百套2020年最新的春夏女性时装。为了配合发布会的主题，整个现场有许多树木装扮，让人仿佛置身于森林中的事实。Tanggung jawab saya sebagai desainer.Buat saya membuat presentasi itu adalah seperti apa ya memberikan sebuah gambaran tentang apa yang saya kerjakan musim ini dan apa yang saya ingin sampaikan dan apa yang saya pikirkan mengenai wanita-wanita di mana saya ingin berbagi melalui pekerjaan yang saya kerjakan ini.Bian 为此次发布会筹备了四个多月，整个发布会的色调充满层次感。Itu tadi saya terinspirasi dari alam itu sendiri, yang ada warna bunga, mulai dari warna yang paling lembut sampai warna yang terang. Ya, saya mencoba untuk mendeskripsikan dan menangkap esensi kekayaan dari komposisi warna di taman itu sendiri.上千名时装界人士及明星都观赏了此次发布会，并给予了极高的评价。哦，今天的特别好 ，Bian 的秀最好，特别好。其实我们感觉的不一样，好像真正在 Floris 里面很好。因为这个设计师他是其中一个在印尼很出名的，就是 Bian。那他用的布料都是跟人家不同的，他的时装他design出来的也是跟人家不一样的，所以他的 fashion show 是特别好的，在印尼是数一数二的。我觉得今天的 fashion show 是 Bian 是一个 designer， 是 Diva Indonesia designer， 那今天的就今年最好的 fashion show， 就觉得很好很好，全部就 perfect 了，很好了。Bian 还表示，此次时装发布会所筹得的善款将全部捐给多个慈善机构。美读新闻李淑珍、Danny、Rachel 采访报道。